Jack London, Beyaz Sessizlik. Carmen birkaç günden fazla dayanamaz derken Mason ağzındaki buzu tükürdü ve üzüntüyle zavallı hayvana baktı. Sonra köpeğin ayağını ağzına aldı ve parmaklarının arasına girip acımasızca kas katı kesilen buz parçalarını dişleriyle çıkarmaya koyuldu. İşini bitirip köpeği bir kenara iterken böyle narin bir isme sahip olup da işe yarayan bir köpek hiç görmedim dedi. Görevlerini yaparken yavaş yavaş solup sonra da ölüyorlar. Cassiar, Sivaş ya da Husky adında olup da kötü olan bir köpek gördün mü hiç? Hayır, böyle bir şey olamaz. Şu kuma bir bak mesela. Pet, bir deri bir kemik köpek birden hırladı. Beyaz dişleri Mason'ın boğazını santimle ıskaladı. Demek öyle, demek beni ısıracaksın, öyle mi? Köpeğin kulağının arkasına okkalı bir kırbaç indirdi. Köpek ön dişlerinin arasından sarı salyalar akıtarak karın üzerinde kıvrandı. Dediğim gibi şu kuma bak, canavar gibi. Bahse varım, hafta dolmadan Carmen'i midesine indirecektir. Donmuş peksimetin diğer tarafını ateşin önünde çevirirken ben de başka bir bahiste bulunacağım dedi Malamute. Bu yolculuk bitmeden şu kumu biz midemize indireceğiz. Ne diyorsun Ruth? Kızılderili kadın bir parça buzla kahveyi karıştırıyordu. Önce Malamute Kid'e, sonra kocasına baktı. Sonra köpeklere ama hiçbir şey demedi. Bu lafını bile etmeye gerek olmayan su götürmez bir gerçekti. 200 millik bir yol, köpeklere değil sadece kendilerine yetecek kadar 6 günlük erzak zaten geriye başka bir seçenek bırakmıyordu. İki adam ve kadın ateşe sokuldu ve katıksız peksimetlerini yemeye başladı. Öğle molası verdikleri için köpekler koşumları içinde yatıyor ve adamların yemek yemelerini açgözlülükle izliyordu. Bundan sonra öğle yemeği yok dedi Malamute Kid. Köpeklere çok dikkat etmemiz lazım. Giderek vahşileşiyorlar. Bir fırsatını yakalarlarsa bizi yemekten çekinmezler. Bir zamanlar bir Epworth Kilisesi'nin başıydım ve pazar okulunda ders verirdim dedi Mason. Alakasız bir şekilde buharı tüten makosenlerine bakarken hülyalara dalmıştı ama Ruth'un bardağına kahve doldurması yüzünden gündüz düşlerinden uyandı. Tanrı'ya şükürler olsun ki bir sürü çayımız var Tennessee'de. Büyüdüklerini görmüştüm. Şimdi sıcak bir mısır çorbası olsaydı. Ah, boş ver Ruth, bundan sonra ne açlık çekeceksin ne de makosen giyeceksin. Kadın bu sözler üzerine kederle baktı ve gözlerinde beyaz efendisine karşı büyük bir sevgi belirdi. O gördüğü ilk beyaz adamdı. Bir kadına bir hayvandan ya da yük hayvanından daha iyi davranan bildiği tek erkekti. Evet Ruth diye devam etti kocası. Ancak kendilerinin anlayabildiği karmaşık bir dil kullanıyordu. Şurayı geçip dışarı çıkana kadar bekle. Beyaz adamın kanosuna binip tuzlu suya gideceğiz. Evet, kötü su, pis su. Büyük dağlar sürekli inip çıkıyor. Çok büyük, çok uzak. Çok ama çok uzak. 10 uyku, 20 uyku, 40 uyku yol alacaksın derken parmaklarıyla gösteriyordu. Sürekli su olacak, kötü su olacak. Sonra büyük köye geleceksin. Bir sürü insan var orada. Tıpkı yazın uçuşan sivrisinekler gibi. Çadırlar var. Hem de nasıl yüksekler. 10-20 ağaç boyundalar. Hiyu soku okum. Birden durdu. Manemutu Kid'e baktı ve işaret diliyle 20 çam ağacının ne kadar olduğunu göstermeye çalıştı. Malamute Kid kıs kıs güldü ama Ruth'un gözleri merakla ve heyecanla kocaman açıldı. Çünkü kocasının alay ettiğini sanıyordu ve böylesi alay edilmek bile onu, kadın yüreğini sevinçle dolduruyordu. Sonra bir kutuya giriyordun. Puf, yukarı gidiyorsun. Göstermek için
Boş kahve bardağını havaya attı ve onu ustaca yakalarken ve küt aşağı iniyorsun. Çok büyük şifacılar var. Fort Yukon'a gidersin, ben Arctic City'ye giderim. 25 uyku sürer yol. Yolda bir tel yakalarım, sana telden haber gönderirim. Merhaba Ruth, nasılsın? Sen de telden bana cevap verirsin. Bu benim iyi yürekli kocam mı? Ben de evet derim. Sen de ekmeği iyi pişiremiyorum. Soda bitti dersin. Unun altındaki kovuğa bak. Hoşça kal derim. Kovağa bakar ve bir sürü soda bulursun. Sen Fort Yukon'da, ben Arctic City'de olurum. Hiyu, şifacılar. Ruth bu masalı dinlerken öyle saf bir şekilde gülümsedi ki iki adam katıla katıla güldü. Köpeklerin arasında bir kavga başladı ve dışarısının harikalarını yarım kaldı. Daha sonra kavga eden köpekler ayrıldı. Kadın kızakları bağladı ve yola çıkmak için artık hazırlardı. Haydi Baldi, haydi oğlum. Mason kırbacını indirirken köpekler havladı ve kızağı çekerken sırığındaki buzlar çatırdadı. Ruth ikinci kızakla yola çıktı. Malamutekit kadının kızağının yola çıkmasını sağladıktan sonra onun arkasından ilerledi. Bir öküz gibi güçlü kuvvetli bir adam olmasına karşın köpeklerin dövülmesine asla dayanamazdı. Bir sürücünün çok nadir yaptığı gibi onların suyuna gider, hatta onlarla birlikte neredeyse ağlayıp sızardı. Kızağı harekete geçirmek için birkaç kez nafile girişimde bulunduktan sonra hadi sizi zavallı topal yaratıklar dedi. Fakat sabrı en sonunda meyvesini verdi ve köpekler acıyla inleseler de diğer kızaklara yetişmek için hızla koşmaya başladılar. Aralarında başka bir konuşma olmadı. Zaten yolun zorluğu bu tür lükslere izin vermiyordu. Tüm öldürücü işler yetmezmiş gibi kuzey yolu tüm yolların en beteridir. Bir günlük yolu sessizce ve kaza bela olmadan alabilen adamın mutluluğuna diyecek olmaz. Tüm kalp kırıcı işlerin en kötüsü ise kendine yol açma işidir. Her adımda büyük lekenlerle dizlerine kadar karın içine batarsın. Sonra lekenleri dimdik karın üzerine çıkacak kadar kaldırmak gerekir. Daha sonra ileri, aşağı ve diğer ayak yine dik olarak kaldırılmalıdır. İlk defa bu işi yapan birisi 100 metre sonra yorgun argın pes eder. Bütün gün boyunca köpeklerin önünde yolu açabilen birisi ise tüm anlayışların ötesinde temiz bir vicdanla ve gururla battaniyelerinin arasına kıvrılabilir ve uzun yolda 20 uyku yol gidebilen birisi tanrıların kıskandığı bir adamdır. Öğleden sonra olmuştu ve beyaz sessizliğin neden olduğu korku ile suskun yolcular işleriyle meşguldü. Doğanın insanı fani olduğuna inandıracak bir sürü numarası vardır. Çağıldayan nehirler, fırtınalar, depremler, gök gürültüsü, yıldırımlar. Ama en korkuncu, insanı en çok korkudan donduran şey beyaz sessizliğin edilgen halidir. Tüm hareketler durur, gökyüzü açıktır. Gök bakır rengine döner, en ufacık fısıltı bile saygısızlık görülür. İnsan kendi sesinden bile korkar hale gelir. Ölü bir dünyanın hayaletimsi topraklarında yolculuk ederken kendi cesaretine şaşırır. Hayatının bir kurtçuğun yaşamından başka bir şey olmadığını anlar insan. Tuhaf tuhaf düşünceler belirir ve gizem perdesiyle örtülü şeyler dile gelmek için çabalar. Ölüm, Tanrı, evren korkusu çöker üzerine. Yeniden dirilme, ölümsüzlük arzusu, hapsedilmiş özün kurtulma çabası. Böylece gün akşama doğru ilerlemeye devam etti. Nehir geniş bir yay çiziyordu ve Mason dar bir alana yönelerek kızağı kestirme bir yere sürdü. Fakat köpekler dik yokuşun eteğinde durdu. Ruth ve Malamutakit ne kadar iterlerse itsinler, kızaklar gerisin geri kayıp duruyordu. Tüm güçlerini kullanıyorlardı.
Açlıktan zayıf düşmüş zavallı köpekler son güçleriyle kızağı çekiyordu. En sonunda kızak yukarı çıktı ama lider köpek Mason'ın lekenlerini parçalayarak köpekleri arkasından sağa doğru çekti ve sonuç içler acısıydı. Mason aşağı yuvarlandı. Köpeklerden biri kayışların arasına düştü. Kızak geri kayarken her şeyi en aşağıya sürükledi. Şak! Kırbaç köpeklerin sırtına acımasızca indi. Özellikle düşen köpeğin üzerine. Yapma Mason diye yalvardı Malamute. Zavallının hali kalmamış zaten. Bekle, benim köpekleri öne koyayım. Mason bilerek konuşma bitene kadar kırbacı havada tuttu ve sonra onu hızla yerde can çekişen hayvanın üzerine indirdi. Carmen de o, karın içinde kıvrandı. Acı acı havladı, sonra da yan yattı. Trajik bir andı. Yoldaki içler acısı olaylardan biriydi. Can çekişen bir köpek ve öfkeli iki adam. Ruth endişeli gözlerle bir kocasına, bir Malamute Kid'e bakıyordu. Fakat Malamute Kid kendini tuttu. Oysa gözlerinde kırgınlık ve öfke vardı. Köpeğin üzerine eğilip kayışları kesti, tek kelime etmedi. Takımlar yeniden oluşturuldu ve zorluğun üstesinden gelindi. Kızaklar yeniden yola çıktı ve can çekişen köpek en arkada sürünerek onları takip etti. Bir hayvan yürüyebildiği sürece öldürülmez. Sürünerek kampa ulaşabilir diye kendisine son bir şans verilir. Öfkesine yenik düştüğü için pişman ama özür dilemeyecek kadar inatçı bir adam olan Mason, havada hala tehlikenin dolaştığının farkında olsa da canla başla kafilenin önünde yürüyordu. Burada ağaçlar daha da sıklaşmıştı ve ağaçların arasından gidiyorlardı. 50-60 metre ileride yüksek bir çam ağacına denk geldiler. O görkemli ağaç nesillerdir oradaydı ve kader ona nesiller sonra bir son hazırlamıştı. Belki aynı kader Mason içinde öngörülmüştü. Makosenlerinin gevşemiş bağcıklarını sıkılaştırmak için durdu. Kızaklar da durdu ve köpekler hemen karın içinde uzandılar. Sessizlik tuhaftı. Buz tutmuş ormanda bir hışırtı bile yoktu. Soğuk ve sessizlik yüreklerine işliyor ve doğanın titreyen dudaklarını birbirine vurduruyordu. Havada bir ıslık sesi duyuldu ama onlar bunu duymadılar. Daha çok hareketsizlik, boşlukta bir hareketin uyarısını hissetmişlerdi. Karın ve yılların ağırlığı altındaki büyük ağaç, hayatın trajedisinde son rolünü oynadı. Mason tehditkar bir çatırtı duydu ve ayağa kalkmaya çalıştı ama daha doğrulduğu anda sırtına ağır bir darbe yedi. Ani tehlike, çabuk ölüm. Bunlar Malamute Kid'in sık sık karşılaştığı şeylerdi. Emirler verip hemen harekete geçtiğinde ağacın dalları hala titremeye devam ediyordu. Kızılderili kadın pek çok beyaz kız kardeşinin yapacağı gibi ne bayıldı ne de boş yere bağırıp çağırdı. Malamute Kid'in emriyle doğaçlama olarak manivelanın ucundaki ağırlığı kaldırdı ve baskıyı hafifletip kocasının iniltilerini dinlerken Malamute Kid de baltasıyla ağaca vurmaya başladı. Baltanın çeliği donmuş gövdeye inerken şarkı söylüyor ve her bir vuruşta adamın hı hı diye nefes alıp verişleri eşlik ediyordu. En sonunda Kid bir zamanlar insan olan o acınası şeyi ağacın altından çıkardı. Fakat Mason'ın acısından daha beter olan şey kadının yüzündeki ümit ve ümitsizlikle karışık sessiz ıstıraptı. Pek fazla şey konuşmadılar. Kuzeyde sözlerin gereksizliği ve eylemlerin paha biçilemez değeri erken yaşta öğrenilir. Sıfırın altında 65 derecede bir insan karda uzun süre kalıp yaşayamaz. Bu yüzden kızakların kayışları kesildi, yaralı kürklere sarıldı ve dallardan yapılan bir sedyenin üzerine konuldu. Hemen önünde bulunan çalı çırpı ile bir ateş yakıldı.
Arkasına ve üzerine sıcaklığı tutmaya yarayan bir çadır bezi gerildi. Az buçuk fizik kurallarını bilen herkes bu numarayı bilir. Yatağını ölümle paylaşan insanlar ölümün çağrısını bilirler. Mason korkunç bir şekilde ezilmişti. Kabaca bakıldığında bile bariz olarak görülüyordu. Sağ kolu, bacağı ve sırtı kırılmıştı. Bacakları kalçalarından itibaren felç olmuştu ve büyük ihtimalle iç organlarındaki hasar da büyüktü. Tek hayat belirtisi arada sırada çıkardığı iniltilerdi. Hiç umut yoktu, yapacak bir şey de. Acımasız gece yavaş yavaş sokuluyordu. Ruth'un kaderi, ırkının ümitsiz sabrı ve Malamute Kid'in bakır rengi yüzüne eklenen yeni çizgiler. İşin aslı, Mason şu an onlardan daha az acı çekiyordu. Çünkü şu an çocukluğunun geçtiği büyük Smoky dağlarında Tennessee'nin doğusunda dolaşıyordu. Güneş şivesiyle konuşuyor, göletlerden, rakun avlarından ve karpuz hırsızlıklarından bahsedip durmadan sayıklıyordu. Ruth bu konuşmalardan hiçbir şey anlamıyordu. Ama Kit anlıyor ve yıllardır medeniyetten uzak kalmış bir insanın anlayabileceği gibi onun duygularını hissediyordu. Sabahleyin yaralı adamın bilinci yerine geldi ve Malamute Kid onun fısıltılarını duyabilmek için iyice üzerine eğildi. Tanana'da tanıştığımız zamanı hatırlıyor musun? Gelecek kış 4 yıl olacak. O zaman Ruth'u çok umursamazdım. Daha çok onun güzelliği beni çekiyordu ve biraz da heyecan vardı sanırım. Fakat onu çok fazla düşünmeye başladım. Bana her zaman iyi bir eş oldu. Hep yanımdaydı. İş ticarete gelince bilirsin onun bir dengi yoktur. Moosehorn çağlayanında seni ve beni o kayanın üzerine çekmek için nasıl ateş ettiğini, kurşunların suya dolu gibi nasıl indiğini hatırlıyor musun? Ya Nuklukyeto'daki kıtlığı, haber getirmek için buzun üzerinde koşturmasını. Evet, önceki karımdan daha iyi bir eş oldu. Ruth'un daha önce evlendiğimi bilmiyor muydun? Sana hiçbir şey söylemedim mi? Amerika'dayken bir kez evlendim. Bu yüzden buradayım. Buraya ona boşanma fırsatı vermek için geldim ve o da benden boşandı. Fakat bunun Ruth'la hiç ilgisi yok. Gelecek yıl onu ve kendimi buradan dışarıya götürmeyi düşünüyordum ama çok geç artık. Onu kendi halkına yanına göndermeye çalışmalıyım. Kit geri dönmek bir kadın için çok zor. Bir düşünsene, 4 yıl boyunca bizim etimizle, fasulyemizle, unumuzla, kuru meyvemizle yaşadı ve sonra balık ve rengeyi yemeye geri dönecek. Bizim gibi yaşadıktan, bizim kendi halkından daha iyi olduğumuzu gördükten sonra geri dönmesi onun için iyi olmaz. Ona iyi bak Kit. Neden sen hiç? Ama sen her zaman utangaç birisi oldun. Sen neden buraya geldiğini bana hiç anlatmadın. Ruth'a karşı nazik ol ve yapabilirsen onu Amerika'ya gönder. Fakat sıla hasreti çekerse de geri dönmesini sağla. Bir de bebek var. Bizi birbirimize daha çok yakınlaştırdı Kit. Umarım erkek olur. Bir düşünsene, benim kanımdan canımdan biri olacak Kit. Erkek olursa burada kalmasın. Kız olursa burada hiç kalamaz. Kürklerimi sat, en az 5.000 ederler ve bir de şirkette o kadar param var. Hisselerimi seninkilerle birleştir. Yakında madende para gelir. Oğlumun iyi bir eğitim almasını sağla Kit. Ve en önemlisi onun buraya gelmesine izin verme. Bu topraklar beyaz insanlara göre değil. Ben artık ölü bir adamım Kit. 3 ya da en fazla 4 uykuluk zamanım var. Sen yola devam etmelisin. Etmek zorundasın. Unutma. O benim karım ve benim oğlum. Ah Tanrım, umarım oğlan olur. Benim yanımda kalamazsınız. Ölmek üzere olan bir adam olarak size devam etmenizi emrediyorum. Bana 3 gün müsaade et diye yalvardı Malamute Kid. Belki iyileşirsin, belki bir şey olur. Hayır,
3 güncük yola devam etmelisiniz. 2 gün olsun. Benim karım ve oğlum onlar, Kit. Bunu sormaktan vazgeç. 1 gün o zaman. Hayır, olmaz. Size gitmenizi. 1 gün sadece. Erzakı idare edebiliriz. Hem belki bir geyik avlarım. Hayır. Neyse, tamam. Sadece 1 gün ama. 1 dakika bile fazlası olmaz. Kit, beni ölümlüyle baş başa bırakma sakın. Tek bir kurşun yeter. Sadece tetiği çekeceksin. Anlıyorsun değil mi? Bir düşünsene, kendi kanımdan, canımdan olan çocuğumu görecek kadar yaşayamayacağım. Ruth'u buraya gönder. Onunla vedalaşmak istiyorum. Ve oğlanı düşünmesini ve beni beklememesini söyleyeceğim. Ben söylemezsen seninle gitmek istemeyebilir. Elveda eski dostum, elveda. Kit, şuraya, kızağın yanına bir çukur kaz, Kit. Kit, ölmekte olan adamın son sözlerini duyabilmek için daha da çok eğildi. Üzgünüm, biliyorsun, Carmen için. Ağlayan kadını adamın yanında bırakan Malamute Kit, parkasını ve lekenlerini giydi. Tüfeğini omzuna astı ve ormanın içine daldı. Kuzeyde yaşanan acıların acemisi değildi ama bunun gibi bir durumda hiç karşılaşmamıştı. Soyut olarak düz bir matematik problemiydi. Ölüme mahkum birine karşılık 3 can. Fakat şimdi tereddüt ediyordu. 5 yıldır omuz omuza nehirler ve yollarda, kamplar ve madenlerde, selle, açlıkla, susuzlukla savaşmış ve dostluk bağları her geçen gün daha da sağlamlaşmıştı. Aralarındaki bu bağ öyle güçlüydü ki Ruth geldiğinden beri bazen onu kıskandığı zamanlar bile olmuştu. Şimdi ise bu bağı kesip atmak ona düşmüştü. Bir geyik, tek bir geyik için dua etmesine karşın sanki tüm hayvanlar orayı terk etmiş gibiydi ve karanlık çöktüğünde Kit, yorgun argın, eli boş ve yüreği acı içinde kampa geri dönüyordu. Köpeklerin havlaması ve Ruth'un çığlıkları yüzünden koşmaya başladı. Kampa geldiğinde kadını elinde bir balta ile hırlayan sürünün ortasında gördü. Köpekler efendilerinin demir yumruğundan kurtulmuştu ve erzaka saldırıyorlardı. Tüfeği ile aralarına daldı. Tüfek ve balta inip kalkıyor, tek düze bir şekilde ya vuruyor ya da hedefi ıskalıyordu. Köpeklerin vahşi gözleri ve salyalar akan dişleri parlıyor ve en acı sona varmak için insan ve hayvan kıyasıya savaşıyordu. En sonunda dayak yiyen köpekler ateşin kıyısına sürünerek ilerledi. Yaralarını yaladı ve yıldızlara doğru acı acı uludu. Kuru somonun hepsini yemişlerdi ve 200 millik yol için geriye sadece 3 kilo kadar un kalmıştı. Ruth kocasının yanına dönerken Malamute Kit kafatası baltayla yarılmış bir köpeğin sıcak bedenini parçalamaya başladı. Hayvanın derisi ve sakatatları diğer köpeklerin önüne atarken değerli kısımlarını dikkatle sakladı. Sabah yeni sıkıntıları getirdi. Köpekler birbirlerine saldırdı. Hala hayata pamuk ipliğiyle bağlı olan Carmen'i yere yıktılar. Üzerlerine inen kırbacı bile umursamıyorlardı. Kırbacın altında havlayıp acıyla uğulduyorlardı ama Carmen'den kalan son parçada yok olana kadar dağılmamışlardı. Kemiklerini, derisini, her şeyini yalayıp yutmuşlardı. Malamute Kit, Mason'ın yanına gidip ona kulak verdi. Ama Mason yine Tennessee'ye geri dönmüş, çocukluk zamanına dair bir şeyler anlatıp anlaşılmaz şekilde sayıklıyordu. Malamute Kit, yakınlardaki çamlardan faydalanarak hemen çalışmaya koyuldu ve onu izleyen Ruth, etlerini sansar ve köpeklerden korumak için avcılar tarafından buna benzer kovuklar yapıldığını hatırladı. Birbiri ardına 2 küçük çam ağacının tepesini neredeyse yere kadar eğiyor ve onları geyik derisinden kayışlarla birbirine bağlıyordu. Sonra köpekleri düzene soktu ve onları 2 kızağa bağladıktan sonra Mason'ın üzerindeki kürkler hariç her şeyi kızaklara yükledi.
Kürkleri iyice sarıp onları sıkıca bağladı. İplerin uçlarını eğdiği çamlara tutturdu. Avcı bıçağıyla tek bir darbede onları serbest bırakacak ve Mason'ı havaya kaldıracaktı. Ruth, kocasının son dileklerini kabul etti ve hiç itiraz etmedi. Zavallı kadın itaat etmeyi çok küçükken öğrenmişti. Çocukken boyun eğmişti ve diğer kadınlar da erkeklere boyun eğdiğini görmüştü. Bir kadın için direnmek doğaya aykırı bir şeydi. Kit, onun kocasını öperken son kez ağlayıp feryat etmesine izin verdi. Sonra onu öndeki kızağa götürdü ve lekenlerini giymesine yardım etti. Kadın bilinçsizce güdüsel olarak kamçıyı aldı ve köpeklere emir verdi. Kit, komaya girmiş olan Mason'a dönüp baktı ve Ruth gözden kaybolduktan sonra arkadaşının bir an evvel ölmesi için dua etti. Beyaz sessizliğin içinde acı verici düşüncelerle baş başa olmak iyi değildir. Kasvetli sessizlik merhametlidir. İnsanı bir örtü gibi kuşatır ve onu binlerce tatlı sözle avutur ama parlak, beyaz sessizlik çelik gibi açık ve soğuk göğün altında acımasızdır. 1 saat geçti, 2 saat geçti ama yaralı adam ölmüyordu. Öğle vakti güneş güney ufkunda şöyle bir göründü. Sonra çabucak kaybolup gitti. Malamute Kid ayağa kalktı ve arkadaşının yanına ayaklarını sürüyerek gitti. Ona şöyle bir baktı. Beyaz sessizlik kıs kıs gülüyordu sanki ve üzerine büyük bir korku çöktü. Keskin bir kopma sesi duyuldu. Mason havadaki mezarına fırladı ve Malamute Kid köpeklerine kamçıyı savurup son sürat oradan uzaklaştı. Öykümüz burada bitiyor.